รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukit Trairat. Now, there are many people out there who love to grow plants and flowers and have really nice gardens. But if you're like me, you like exotic plants. So today, let's take a look at some carnivorous plants or bug-eating plants. Let's go learn more about them in English Magazine. If you talk about the most popular plants right now, you must admit that carnivorous plants are some of the top ones. In fact, Thai people have long been familiar with carnivorous plants because many of them are found in the wet tropical forests of Southeast Asia, including Thailand and neighbouring countries. Carnivorous plants are a freak of nature that is interesting to study. You can grow them to decorate your home and garden because they have strange and unique shapes. One special thing about carnivorous plants is that they can catch small insects and eat them. They have three unusual abilities. They can lure their victims, kill them, and digest them. Then the plants absorb the nutrients from their prey.At present, about 600 species of insectivorous plants have been discovered. สำหรับไม้กินแมลงนะครับก็เสน่ห์ของเขานะครับคือการที่เขาเนี่ยได้มีการวิวัฒนาการและก็มีการปรับเปลี่ยนในรูปของใบให้ออกมาในลักษณะของตัวกับดักนะครับซึ่งมีลักษณะหลากหลายมากนะครับกับดักแบบแรกที่เราเห็นกันคุ้นตาก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นกับดักแบบถุงนะครับใช้สำหรับดักจับแมลงนะครับกินแมลงเป็นอาหารเป็นหลักนะครับอันที่สองนะครับเป็นเสน่ห์ของการเปลี่ยนใบให้เป็นรูปของกับดักกาวเหนียวนะครับเราจะพบในกลุ่มของพิงกุยคูราเลียนะครับรวมไปถึงหยาดน้ำค้างที่สามารถพบได้ในบ้านเรานะครับอันที่สามเป็นกับดักแบบงับนะครับที่เราสามารถพบเห็นได้เช่นต้นกับหอยแครงนะครับที่หลายๆคนรู้จักนั่นเองนะครับนี่ก็คือเสน่ห์ของไม้กินแมลงที่เราหลงไหลและอยากจะศึกษานะครับว่าทำไมเขาถึงต้องมีการปรับเปลี่ยนใบมากินแมลงทำไมเขาถึงต้องกินแมลงและกินแมลงแล้วไปได้อะไรบ้างได้สารอาหารอะไรบ้างนะครับและในทั่วโลกเนี่ยมีไม้กินแมลงกี่ชนิดนะครับ Carnivorous plants are a wonder of nature. A group of plants that can trap insects and dissolve them through a chemical process before absorbing the nutrients into the plant's vascular system. This is different from most plants, which build nutrients through photosynthesis. There are many types of carnivorous plants. สำหรับกลุ่มแรกวันนี้ที่เราจะมาแนะนำนะครับคือต้นพิงกุยนะครับพิงกุยเป็นไม้กินแมลงที่ลักษณะคล้ายกับต้นกุหลาบหินนะครับแต่จริงๆแล้วจัดเป็นกลุ่มไม้กินแมลงเนื่องจากว่าบริเวณใบที่เราเห็นนี่นะครับจะมีลักษณะของกับดักกาวเหนียวนะครับพิงกุยนะครับเป็นไม้กินแมลงที่พบในโซนยุโรปและเม็กซิโกเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นกับไม้กินแมลงที่กินแมลงเฉพาะแมลงขนาดเล็กนะครับได้แก่พวกแมงวีนะครับพวกยุงตัวเล็กๆนะครับเป็นต้นลักษณะเด่นของพิงกุยก็คือดอกสีสันสวยงามแบบตัวนี้นะครับเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับมีสีสันสวยงามออกดอกในช่วงฤดูหนาวนะครับวิธีการขยายพันธุ์ของพิงกุยก็คือการเด็ดใบปักชำนะครับเพื่อการแยกหน่อซาลาซิเนียนะครับจัดเป็นไม้กินแมลงอีกกลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้กินแมลงที่ได้รับความนิยมมากในโซนอเมริกานะครับถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกาใต้นะครับสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดานะครับลักษณะของเขาคือมีลักษณะของตัวใบนะครับที่มีลักษณะของกระเปาะทรงสูงขึ้นมา
นะครับโดยมีทางปากทางเข้านะครับอย่างนี้นะเรียกปากทางเข้านะบริเวณปากทางเข้าเนี่ยจะมีขนขนาดเล็กนะครับเพื่อกันแมลงหนีออกมานะครับแมลงก็จะไต่เข้ามาตามความหวานหอมหวานของกลิ่นที่เขาผลิตออกมานะครับแล้วตกไปอยู่ในตัวหลอดนะครับลักษณะจะคล้ายกับหม้อข้าวหม้อแกงลิงในบ้านเรานะครับแต่ข้อแตกต่างก็คือว่าจะเปลี่ยนใบเป็นทรงกระบอกเลยนะครับเทคนิคการเลี้ยงของซาราซิเนียก็คือการหล่อน้ำนะครับชอบแดดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแดดจัดแดด100%เลยก็ได้นะครับวิธีการขยายพันธุ์ของซาราซิเนียคือการเพาะเมล็ดแล้วก็การแยกหน่อนะครับกับหอยแครงนะครับเป็นไม้กินแมลงยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับโดยในกลุ่มของกาบหอยแครงนี้นะครับเขาจะมีลักษณะของตัวใบลักษณะคล้ายเหมือนกาบหอยนะครับชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ Venus flytrap หรือกับดักของวีนัสนะครับกาบหอยแครงส่วนใหญ่แล้วจะกินแมลงในกลุ่มของแมลงวันนะครับโดยข้างในเขาจะมีขนรับสัมผัสอยู่3เส้นนะครับถ้าเราสัมผัสซ้ำกัน2ครั้งภายใน10วิจะปิดกาบด้วยแรงดันน้ำอย่างรวดเร็วนะครับเป็นเพียงเสี้ยววินาทีเพื่อดักจับแมลงและทำการย่อยแมลง1ใบจะสามารถกินแมลงได้ 1-2 ตัวนะครับหลังจากนั้นจะมีการผลิตใบใหม่ขึ้นมาใบที่กินแมลงอยู่นะครับก็จะปิดในลักษณะแบบนี้ส่วนใบที่อ้าอยู่แบบนี้นะครับคือใบที่พร้อมสำหรับการกินแมลงนะครับโดยเขาจะผลิตน้ำหวานอยู่ข้างในเพื่อดึงดูดแมลงเข้าไปแล้วก็ทำการงับกินนะครับวิธีการขยายพันธุ์ของตัวกาบหอยแครงนะครับก็คือการแยกหน่อแล้วก็การเพาะเลี้ยงในเยื่อนะครับสำหรับเมล็ดไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่เพาะเมล็ดค่อนข้างยากนะครับเราจะใช้การเพาะเลี้ยงในเยื่อจะได้เร็วกว่าสำหรับในกลุ่มของหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับก็จัดเป็นไม้กินแมลงตัวหนึ่งที่สามารถพบได้ในบ้านเรานะครับมากกว่า10ชนิดนะครับโดยลักษณะของตัวเขาจะมีการสร้างกระป๋อนะครับเป็นกับดักขึ้นมาโดยบริเวณฝาเนี่ยจะมีการสร้างน้ำหวานนะครับในส่วนของภายในของหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับจะแบ่งออกเป็น2ส่วนข้างบนเนี่ยเราเรียกว่าส่วนขี้ผึ้งหรือ waxy zone นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น digestive zone หรือโซนน้ำย่อยนะครับโดยข้างในของหม้อข้าวก็จะมีน้ำย่อยจำนวนมากแล้วก็มีแมลงอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเทตัวน้ำที่อยู่ในตัวหม้อข้าวเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับโดยใส่เข้าไปในถ้วยนะครับเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าภายในของน้ำย่อยที่อยู่ภายในถ้วยนะครับก็จะมีแมลงซากของแมลงนะครับในส่วนของซากของแมลงที่ไม่สามารถย่อยได้นั่นคือไคตินซึ่งไคตินเป็นสารประกอบพวกโปรตีนนะครับซึ่งเขาจะไม่ได้ย่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูชัดๆนะครับแบบครึ่งนึงนี่นะครับอันนี้ผมอธิบายอีกทีนึงนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับคือสายดิ่งนะครับตัวนี้จะนำสารอาหารจากที่ผ่านกระบวนการย่อยผ่านเข้ามาเพื่อนำไปสู่ต้นนะครับตัวนี้ก็คือฝาหม้อข้าวตัวนี้คือปากหม้อข้าวถ้าเราสังเกตดูปากหม้อข้าวเนี่ยจะเป็นหยักๆเพื่อกันแมลงหนีขึ้นมาส่วนตรงนี้มันจะเป็นโซนขี้ผึ้งหรือ waxy zone สังเกตดูว่าสีมันจะแตกต่างจากตรงนี้เพราะตั้งแต่ตรงนี้ลงไปจะเป็นโซนน้ำย่อยหรือ digestive zone นะครับตรงนี้ผิวสัมผัสจะเป็นเหมือนกระดาษทรายเป็นรูๆนะครับเป็นรูๆสักๆส่วนตัวนี้จะลื่นๆมันๆนะครับตรงนี้พอแมลงไต่ขึ้นมาก็จะหล่นลงไปข้างในที่เราเห็นเนี่ยก็คือซากของมดจำนวนมากเป็นแสนตัวนะครับThailand is one of the countries in the world that has been successful in breeding and producing new hybrids of carnivorous plants. The interesting new shapes and colours have made more people want to grow them, use them for landscaping, make them a part of a tropical garden, use them in a vertical jungle wall garden, or have them clinging on other plants. สำหรับพวกคนที่สนใจที่อยากจะลองเลี้ยงไม้กินแมลงนะครับ
ควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับแล้วหาหลายๆเว็บนะครับเพื่อหาข้อมูลพื้นฐานก่อนหลังจากนั้นอาจจะลองเริ่มเลี้ยงจากต้นที่ราคาค่อนข้างถูกก่อนนะครับลองปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมไม้กินแมลงเป็นไม้ที่ชอบแดดชอบชื้นชอบน้ำเพราะฉะนั้นเราควรปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมก่อนหลังจากนั้นลองเลี้ยงปรับสภาพให้ได้ระยะหนึ่งค่อยๆพัฒนาสะสมตัวยากขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อหลีกเลี่ยงก็คืออย่างที่เตือนไปแล้วว่าอย่าป้อนอาหารให้กับไม้กินแมลงนะครับเขาสามารถหาอาหารของเขาได้เองนะครับอย่าลืมรดน้ำนะครับแดดต้องเพียงพอความชื้นต้องถึงนะครับใส่ปุ๋ยไม่ต้องมากนะครับ Wow, you know what? I've always known about these bug-eating plants, but I had no idea there were this many different types. So next time you want to decorate your home, you might want to try some carnivorous plants. They might be good for mosquitoes. I might try to get some. Anyway, up next we'll meet with Mr. Joseph, who is a music therapist, and he uses his music to heal kids with special needs. So let's go to Tot now and meet him in English Club. Sawadee Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatam PM Saboon. Today we have a very special guest because he's a musician. He used to compete in The Voice, very famous, but now he works as a music therapist. So let's meet today's special guest and learn why music can help kids with special needs or anyone in stress. Please welcome Mr. Joseph. Sawadee Krab. Sawadee Krab. So before we talk about your career, and obviously you have a beautiful guitar here, could you please introduce yourself to our viewers? Sure. Hello, Sawadee Krab. My name is Joseph Zamudio. I'm actually half Thai, half Colombian, and I'm here in Thailand now working as a music therapist as well as a singer and a teacher as well. Wow, so obviously everything to do with music, and we want to learn more about music therapists. But before that, where did your love for music begin, and how many musical instruments can you play? Well, I would say that my love for music started when I was a baby. Right. I remember my father singing all the time in the car, when I would sleep, in the shower, taking me to school. There was always music in my house, and so I think I learned to love music from that. So your father was your greatest influence. Absolutely, yeah. And how many musical instruments can you play? Well, I do guitar, piano, and saxophone. Wow. And then I think I can play drums. I took a few lanat lessons before. So even Thai instruments as well. Yeah, a little bit. So these are all very different musical instruments. Like guitar, you use your fingers. Piano, you use, your fingers again, but it's very different from guitar. And saxophone, wow. Yeah. Why is it such a different variety? I think just because I had a lot of interests. So I actually started with flute, but when I was a young boy, I got made fun of a lot because why do you play flute? Only girls play flute. Right. Okay, so as being a young boy, I said okay, so I switched to saxophone, and then I was playing saxophone, and then my mom said, you need to learn piano because piano is a good, a basic instrument that everyone should learn. So I took piano lessons, and then. Of course, when I become a teenager and, you got to flirt with the girls. And so you need the guitar. So the guitar is very important. So then I learned guitar. So it's basically many people influenced you to switch from music to music. Absolutely, yeah. So basically, you stuck with guitar, right? Because the guitar is right here next to you. The guitar's right here next to me, yeah. So talking about music therapy, what is music therapy? Okay. So I guess the easiest way to describe music therapy is just helping people communicate through music. So whether it's people who are stressed out and need to release through music, whether it's kids with special needs who don't have language yet, do not know how to communicate, we teach them how to kind of communicate and learn feelings, learn about themselves through music. So how can music therapy help kids with special needs? Well, I focus a lot with
children with autism, and a lot of children with autism, they have very low social skills. For example, eye contact. They don't have the eye contact. A lot of children with autism are not able to speak what they need, to tell us what they need. Right. And so music gives them a chance to do that. Music, because it's exciting, because it's fun, it lets them, it makes them want to be part of our life. It makes them want to communicate with us. So we use that and we kind of teach them skills through that. So how can music help kids with special needs communicate better? So for example, I have one of my lovely cases is a young boy with autism, and he doesn't communicate at all. And I tried playing songs, he was just wandering around the class, just kind of doing his own thing. I tried playing piano, tried singing, nothing. Tried banging on a drum, nothing, didn't even look at me. So one day I had a xylophone, Right. and I just played one note, and then all of a sudden he just kind of gave me a look, and that was it. But just from that one look, I knew. I said, "Oh, okay. I think maybe I can use this as a way to get him to be interested in me." And so what I started to do was I started to what's called narrating his actions, which means I started to, when he jumped around, I would play loud. When he was quiet and just kind of doing nothing, I kind of played soft. Right. And through that, he kind of learned to kind of look at me, and he kind of got more interested in me, and he came up to me and started playing with me. So for example, it's kind of like a real world example for us would be like, let's say your girlfriend or boyfriend is having a bad day. Right. Right. Let's say they're really sad, and they come to you and they say, "Oh, I'm not really feeling too good," And if you go, "Oh, why not? What's wrong with you? Come on, let's go do this." They're not ready to go and have fun with you because they're in this mood. But if you say, "Oh, I'm really sorry you had a bad day," and you bring your tone down to them, it makes them feel, "Oh, you know how I feel. You understand me." So it makes them more open to communicating with you, to talking with you. Same thing with the child. Because I brought my energy level to match him with music, he was more open to being open with me. Oh, wow. So you use music as a way to communicate with that kid. Yeah, absolutely. And the tonality as well. Yeah. Talking about music therapy, why did you decide to become a music therapist? Well, it was because actually it happened completely randomly. It was a big coincidence. I was just one day on a computer. I think I was 17, 18, thinking, what am I doing with my life? What should I study? And I was looking for careers in music. And one of the careers that came up was music therapy. And I said, "Oh, wow, what's that?" And I've always wanted to be a doctor. Right. But I knew that I wanted to graduate to finish before I turned 40. So I figured, okay, I should learn something else. So I saw music therapy and I just decided to go study it. So that was one thing you saw on the computer, right? Yeah. And you thought that it had music and it had therapy. And music and therapy, and it combined wanting to be a doctor and helping people, and it mixed me being a musician, and so it seemed like the perfect fit. job. Yeah, perfect fit. Yeah. And now you're a successful music therapist as well. And before we let you play an example for us, how can music help stress people? For example, if they're normal people, not people with special needs. Right. Like you said, having a bad day, how can music relieve them? Well, absolutely. I would say there's two things that I would recommend. The first thing is to know how you're feeling. Right. If you're stressed out, why are you stressed out? I want you should ask yourself, is it because of this? Is it because of this? So when you find the reason why you're stressed out, see if you can find a song that really matches that mood to you, and you can listen to it. It lets you kind of almost know yourself, know your feelings a little better. The second thing I would say is to write down your feelings, which is actually songwriting. I do this a lot with a lot of my teenage students. I have them songwrite. I have them, anything they're feeling, whether it's angry, whether it's sad. It's okay to feel angry. If you're sad, it's okay to feel sad. And I let them release it
through songwriting. So it's better not to get it bottled up, right? Absolutely, that's the main thing, is to put it down on paper, let it go, let it out, release it. Because some people would say that if you're having a bad day, listen to a music that makes you makes you feel energized, but it's not the way, right? It doesn't quite work because, like I said, we're not ready to feel energized yet. Yeah. If you're not ready to feel energized, then you're not going to be able to just change immediately. So I would say if you need to take time to feel sad, that's okay. Take time to feel sad, listen to sad music. It's perfectly fine and healthy. But when you feel like, okay, you're ready to move on, then make the switch. You know, if you keep listening to sad songs all the time, then maybe you can make an appointment with me. All right. But I would say it's fine to feel however you're feeling. That's true. And now, for all the people watching, they're probably ready to hear an example just to make them feel better. And you have a guitar here. Yeah, it's not just a prop. It's something no, it's not just a prop. It actually, let me see. It works. It works. It works. So let's hear an example of the music that you love to play to the kids, that the kids really love. Let's hear it. All right, let's see. This is a big hit with a lot of my students, actually. All right. When I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while, 'cause you're amazing, just the way you are. Absolutely amazing. So, thank you so much for that. And just before we go, for all the people watching this TV program who want to be a musician one day, maybe it's their dream, they want to play guitar, to flirt with a girl, or choose music as a career, can you please give them some motivation? Go ahead. Absolutely. Well, I would say, first of all, don't give up. Just keep trying. Music is something that takes time, it takes practice, it takes patience. And don't get down on yourself if it doesn't work out. Just keep pushing yourself, keep trying, and you'll get there. Everyone will get there. Okay. Joseph, ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ Thank you. Thank you for being on our TV program, and thank you for doing such good things with society, helping kids with special needs, becoming a music therapist. So that's all the time we have, and we'll see you next time. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Mr. Joseph is such a great role model for all of us because he gets to do what he loves and he's helping others. So keep up the great work. Up next, it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสีตาค่ะ กิฟจิตตสุพานค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ สุดสัปดาห์นี้เพื่อนๆกิฟเขาจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ทะเลสวยงาม ค่ะ แต่ดิฉันติดงานฉันไปไม่ได้ค่ะ ไปไม่ได้คือไม่ไปค่ะ พี่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆกิฟเขาจะไปเที่ยวทะเลกันแล้วพี่ปุ๋ยเกี่ยวอะไรด้วยอะคะ คือเพื่อนๆกิ๊บจะไปเที่ยวทะเลน้องกิ๊บไปเที่ยวทะเลโอเค I hope you have a good time พี่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ เข้าใจอะไรผิดแล้วค่ะ ค่ะ กิฟก็ไม่ได้ไปค่ะ กิ๊บก็ไม่ได้ไปเหรอคะ ไม่ได้ไปค่ะ อ๋อดิฉันก็อิจฉาผิดเวลาสิคะ แต่ทีนี้ที่พี่ปุ๋ยพูดเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ กิฟสามารถที่จะเอาไปใช้อวยพรเพื่อนๆได้เลยไหม ได้ค่ะ แล้วอย่างเพื่อนจะไปชายทะเลกิฟต้องพูดว่ายังไงคะ ก็บอกว่า I hope you have a good time at the beach I hope you have a good time at the beach ค่ะ ก็บอกว่าคุณจะไปขอให้คุณมีช่วงเวลาดีๆที่ทะเลนะ ใช่ค่ะ หรือพูดสั้นๆก็ได้นะคะ ค่ะ เช่น have a good time ง่ายจัง หรือ ค่ะ have a good one หรือ have fun มีอีก 3 คำสั้นๆนะคะ have a good time have a good one แล้วก็ have fun ค่ะ ใช่ค่ะ ดีเลยค่ะเดี๋ยวกิฟจะเอาไปอวยพรเพื่อน แต่ว่าวันนี้ค่ะ ค่ะ พี่ปุ๋ยมีโปรแกรมค่ะ มีดนตรีสดมาเล่นแถวบ้านเรา เราไปดูกันไหมคะ ๆพี่ปุ๋ยคะกิฟ คะ ต้องปั่นงานส่งพรุ่งนี้ ไม่เป็นไรคันปุ๋ยไปคนเดียวได้ค่ะ have a good time tonight โอเค everybody ทุกคนคะดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปดูดนตรีสดค่ะ ปุ๋ยกิฟลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Well, I hope you enjoyed today's show. Unfortunately, it's all the time that we have. If you have any comments or suggestions you'd like to give us, please send it to the address on the screen. And also be sure to check out our show through any of these channels as well. I am your host, Bukrit Tairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ